un par de buches ahí. Dame 10, dame 10. Tranquilo, eso está aquí. Dale, Manso, 9, tranquilo, 9, que lo que fue la vuelta, tranquilo, tranquilo. Tranquilo, no hay más nada, pana, más tranquilo, dale para allá. Cuidado si No habla, inventa nada. cuidado si habla. Dale ahí, Date par de pasos. tranquilo, fiera. ¿Qué es lo que? Mierda. Todo. Me viró el palomo este. Ya, ahora sí el bobo, loco. ¿Qué voy a hacer yo ahora, mi loco? Todo. ¿Qué es lo que, bregador? Oye, me viran aquí en el bloque mío, virado como un zapato, mi loco. Dale para acá, ven. Vamos a caerle a 13-9. Estoy virado, no tengo nada encima, mi loco. Estoy en cuero. Dale para acá, ven. Está todo, te espero aquí. Ya. Ahora. ¿Usted cree que se va a quedar con lo mío? Ahora mismo, ¿Cómo que te loco, virán, ahora mismo compadre? ¿Cómo que ahí. te virán? Y tú no sabes qué es lo que dice que va ese típico. Tú no sabes quién que te viró. Yo no sé, yo ni le vi la cara. Porque ¿cómo que tú estás vendiendo Pero así, ahí brother? llegó Que de tú le miras la cara a la repente, gente. ahí, ¿Y qué es lo que tú loco. dices, maniga? Llegó de repente encapuchado con gorro y todo. Encapuchado, ¿cómo con gorro y Dime tú, uno está aquí solo, loco. Loco, lo mío que pagármelo, me lo pagas tú, me lo paga él. Yo no ando en esa. Y el jefe mío no anda en esa. Tranquilo, pai, que lo que. Vamos a salir a buscar ese tigre. Diablo, qué palomo este hombre. Oye, que él no sabe quién lo atracó. Mi loco, ese vino encapuchado con gorro y lente y de todo, loco. Yo no vi a ese tigre, yo no le vi la cara a ese tigre. Diablo, qué bobo ahora, loco. Que lo que de lo mío, que lo que fiera. Activo aquí, bregador. Se tiran al bloque mío, atracan al tipo este. Parece que estaba durmiendo, no sé qué es lo que dice. Un tipo ahí que se anda rarísimo, atracando hasta aquí, tú sabes. Pero claro que él se tiró. ¿Y tú sabes quién es, bregador? Vamos a caer allá, yo le freno allá mismo. ¿Qué es lo que tú dices? Se llevó lo mío. Potato, yo te voy a tirar para allá cuando yo llegue, le vamos a frenar a él ahora mismo, que se llevó lo mío ahora mismo. Ese tipo lo que acaba de liarlo y hacerle de todo, robárselo. Está todo, voy para allá. Muévete, ponte por ahí que vamos para allá con ese hombre ahora mismo. Se paló. ¿Qué lo que, papá? ¿Qué es lo que? Quítale la boca. Baléalo. Por palomo.